للحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح من رب روحنا وأستاذنا محمد زين بن عبد الغني، ولأرواح والدينا ووالديكم، ولأرواح من أسس وبنى هذا المسجد المؤمنين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wabillahi hawli wa i'tisami wa quwwati fama liya illa sitruhu mutajallila. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، para habaib wasyaraif, para alim ulama, guru agama dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala menyehatakan sampian sebarataan. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, barakallahu hayatakum. Amin. Mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberkahi hidup kita sebarataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah dan bersilaturrahim serta bertatap muka di masjid ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud, habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat pengikut-pengikut beliau ila yaumiz ziham atau ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada panitia dan kepada sampian seberataan yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk mengisi majelis rutin Rabu dan mengimami salat subuh di Masjid Al-Mu'minin ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan awfar. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, hadirin wal hadrat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, hari ini kita sudah memasuki hari yang ke-25 di bulan suci Ramadan. Sudah mendekati finish. Parak sudah penghujung. Makin ke hujung, makin ganal godaannya. Makin besar godaannya. Masih makin ke ujung, makin besar ujiannya.
Mudahan kita di penghujung ini dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab nang terakhir itu nang ianya setiap amal kita nang paling penting itu sebenarnya di akhir. Bi khawatimiha. Hidup kita pun paling penting di penghujungnya. Mudahan husnul khatimah. Makin ke ujung ini ujiannya makin gana. Lihat masjid kita langgar kita tenang. Seharusnya di 10 terakhir ini makin berhimat. Ini kada terbalik, di awal kencang, di akhir kandur. Seharusnya di akhir-akhir ini coba lihat pian amun orang lomba bukah. Lomba lari itu kan biasanya mun sudah putaran terakhir hendak mendekati finish itu pasti berhimat. Kenapa? Hendak mahaga finish, mudahan lekas sampai. Luar biasa, memang godaannya luar biasa. Kadusah pian, ulun pribadi aja merasa. Yakanya kada dikajut, kadusah pian, ulun gin merasakan judullah. Apalagi kita seberataan hari ini nah. Subuh nih ja. Ini harinya hujan. Mulai malam tadi rasanya hujan nih. Kada bapagatan. Mulai ulun bulik dari Banjarbaru malam tadi acara pernikahan. Sampai ke Banjar nih. Hujan aja kada sing pagatan. Tapi alhamdulillah. La haula wa la quwwata illa billah. Tetap semangat bubuhan pian. Walaupun hujan menerpa, gunakan fasilitas yang ada. Nang bisi mobil ulur, nang kada bisi mobil bepayung dan lain sebagainya. Mudahan tetap diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakanya kekurang-kurang ujar ulun bisa ulun kada turun. Ulun pribadi nih. Yakanya kekurang-kurang kada dikajut. Satu, pina batok. Nang kedua, karena keuyuhan mungkin. Bangun tadi jam 5 kurang 20. Takalap, tak guring. Astagfirullahaladzim, bangun. Dua lagi bini tak kajut. Kada sawat bersahur. Pulah banyu panas saja sumat. Nang ngaran ahli hisab tuh penting merokok biasanya dulu. Merokok. Udah merokok, tuntung merokok sudah. Makan kurma. Minum banyu panas sudah. Sikat gigi sudah. Mandi aja bawa. Yakanya mau nurutakan mata. Mata nih rampit benar. Yakan diturutakan bawa berabah teguring. Jadi godaannya luar biasa. Di penghujung ini luar biasa. Makanya kita senantiasa berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, minta disehatkan badan, minta dikuatkan dan diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa istiqomah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah di penghujung hari ke-25. Pada pembahasan yang lalu kita sudah bahas, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Harapan kita di madrasah Ramadan ini, di sekolah Ramadan ini, kita ditempa, dilatih, diasah. Mudahan kita lulus
Ya, sudah kita bahas. Mudahan kita lulus dengan dapat titel langsung dari Allah Subhanahu wa taala, menjadi orang yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sayyiduna Ali karramallahu wajhah menjelaskan takwa. Takwa itu adalah at-taqwa. Takwa itu apa? Al-khauf minal jalil. Takut kepada Allah Subhanahu wa taala Rabbul Jalil. Senantiasa di dalam diri kita ini ada al-khauf, senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbul Jalil. Amun maling itulah. Maling itu hendak masuk ke toko, melihat ada betajak kamera CCTV kah jorong ini nih. Bundurnya. Itu kamera tak. Kamera yang hanya jaraknya paling jarak radiusnya itu paling jauh berapa kau melihat. Ini kita CCTV-nya ada malang-alang langsung. Ada tarus di sini. Raqib dan atid. CCTV-nya Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang seharusnya ditanamkan di dalam diri kita. Ujar orang, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Khatib senantiasa menasihati diri pribadi dan yang berhadir. Ittaqullah, usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah. Bertakwalah kepada Allah. Yang pertama harus ditanamkan di dalam diri kita. Mudahan kita itu di label jurang tuh. Diberi label atau diberi titel oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang bertakwa. Apa yang pertama itu kita harus di dalam diri kita ini ada rasa khauf. Al-khauf minal jalil. Senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut lawan makhluk itu menjauh. Pian takutan lawan harimau menjauh. Kadang mau kita bermarah. Beda lawan khauf kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada boleh menjauh. Artinya kita harus itu tadi yang kayak CCTV ujuran tadi. Kita itu senantiasa dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Kemana-mana ada. Amun CCTV jatuh mulah maling takutan, apalagi CCTV manusia, apalagi CCTV Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Mudahan kita senantiasa ingat bahwa kita ini senantiasa dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ujar Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, al-khauf minal jalil wal amalu bitanzil. Orang yang bertakwa itu selain senantiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, ianya senantiasa berusaha mengerjakan semaksimal mungkin menggawi wal amalu bitanzil, menggawi sesuai dengan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Qur'anul Karim dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua ini yang diturunkan kepada Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua. Al-Quran dan sunnah Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini perlu perhatian khusus kita sebenarnya. Mengerjakan apa yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Kadang ini seharusnya ulun bahas pada pertemuan yang lalu. Ta'liyil Quran, orang yang dirindukan surga. Pada minggu yang lalu kita bahas adalah orang yang senantiasa senang ketujuh membaca Al-Qur'anul Karim. Seharusnya ulun bahas minggu tadi nih. Pas ingatlah. Pas teringat. Al-Quran adalah mukjizat dari terbesar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patut dan seyogianya kita tuh senantiasa mengamalkan isi daripada Al-Quran. Sebelum kita bisa mengamalkan, kita harus paham. Sebelum paham, kita harus membaca Al-Quranul Karim. Nah, ini kadang jerulun sedih hati itu melihat kondisi zaman sekarang, zaman now. Orang mun hendak bisa membaca Al-Quran harus belajar dari awal. Belajar alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dan seterusnya. Melalui siapa? Guru mengaji. Kalau zaman sekarang tuh guru TK Al-Quran. Sedih ulun kadang melihat guru-guru mengaji itu. Padahal berkat sidin-sidin yang melajari mulai alif, ba, ta, itu nah. Kita, ulun pun sampai bisa mengaji, sampai bisa membaca kitab. Amun kada berkah sidin, yang mulah kita sedih zaman sekarang ini, guru mengaji itu kada terperhatikan. Nih, tugas kita nih nah. Apalagi di sini ulun lihat ada TK Al-Qur'annya, sekolah taman pendidikan Al-Qur'an. Coba nang berlebihan rezeki, nang diberikan dititipi oleh Allah Subhanahu wa taala rezeki berlebih, tolong diperhatikan tuh nang melajari orang-orang nang melajari kekanakan kita baca Al-Quran nang dasar. Kalau kada berkat sidin, kada kita bisa membaca Al-Quranul Karim. Kalau kada berkah sidin, ulun kada bisa membaca kitab. Kadang terbalik, bila datang tuan guru jauh, orang alim besar, heja, cium tangan bulak-balik bekajal. Lawan guru kampung maka kadada ihtiraman penghormatannya. Orang bahasa kita tuh guru kampung. Ya nang melajari mengaji alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho. Itu guru kampung. Ulun alhamdulillah bila tetamu peguruan ibu kah. Yang tuha tuh ada tuha-tuha sudah sidin guru-guru bahari itu lagi ulun halus TK tuh. Lagi TK tuh kan alhamdulillah sudah TK 0 besar bahari itu nah. Wisuda sudah. Wisuda TPA tuh. Bila ingat sidin sampai wah ini cium tangan sidin bulak berkah sidin ya kakada sidin kalau kawa jadi imam. Ya kada sidin kita kada bisa membuka kitab. Nih tugas kita sebenarnya. Bila kita diberikan kelebihan. Cuman zaman wah ini terbalik. Kakanakan bila kada sekolah mengaji, kada dadang sarik. Kurang tuhannya. Tapi bila kada sekolah turun sekolah umum, hamuk orang tuanya. Coba pian perhatikan.
Ulun kadang menghatiakan bilanya kada usah turun lah kada disariki. Tabalik seharusnya nang sekolah ning itu nang disariki kekanakan tuh bilanya kada turun. Bila sekolah umum, ayolah kasih terlambat macam. Iyalah. Tapi bila sekolah nang mengaji bala lambat kada apa, kada disariki, kada turun kada apa-apa juga. Padahal ini sanggup kasan anak cucu kita. Amun inya bisa membaca Al-Quran, hagan kita juga. Kena inya nang mendoakan kita, inya nang mengirimi kita bila kita sudah mendahului kita. Makanya itu jurulun wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Kita itu akan mendapatkan sesuai usaha kita. Usaha kita di dunia ini apa? Salah satunya usaha kita semasa hidup misalkan menyekolahkan anak, mendidik anak menjadi anak yang soleh dan solehah. Inya menuntut ilmu agama. Itu salah satu usaha kita dulu. Berhasil inya kena mendapatkan ilmu agama yang baik, taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, berbakti kepada kedua ibu bapa. Nah, itulah yang kita dapat kena kelak. Baik itu di dunia maupun kelak sudah kita habis umur. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sekedar selingan karena semalam kada tersampaikan. Tolong diperhatikan. Kadang kasihan Jepang guru mengaji itu ya Allah. Bebaya misalkan 50.000 sebulan bayar SPP-nya tah. Sebulan 50.000 ada nang 20.000 aja sebulan kadang tuh lihat di TPA tuh. Dinaikkan bebaya 5.000 oleh sekolahan. Amuk sudah. Amuk. Wah, jar naik pulang bayar sekolah mengajinya. Bebaya 5.000 aja misalkan menaikkan. Jauh perbedaan guru mengaji lawan guru sekolahan tuh jauh. Pon. Talarang bayar parkir jar guru Bahrudin. Kadang tuh talarang bayar parkir daripada bayar SPP nang sekolah tuh nah. Nang sekolah mengaji itu kadang. Ya Allah, itulah ya akhir zaman. Akhir zaman. Padahal kita ini hendak menjadi orang yang bertakwa. Salah satunya ujar Sayyiduna Ali karramallahu wajhah wal amalu bit tanzil. Selain yang pertama tadi al khauf minal jalil, takut kepada Allah Subhanahu wa taala Rabbul Jalil. Apa supaya kita dapat predikat takwa ini? Wal amalu bit tanzil. Mengamalkan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang ketiga, wal qanaatu bil qalil. Ini yang agak berat. Wal qanaah bil qalil. Senantiasa qanaah, merasa cukup dengan yang sedikit. Rezeki dari Allah Subhanahu wa taala banyakkah, sedikitkah? Cukup insyaallah. Hidup ini sebenarnya asal kita cukup insyaallah nyaman. Gaji 5 angka 1 sampai 5 misalkan lah, gaji 5. Bila kita hidup sesuai dengan anjuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah akan merasa cukup. Wal qanaatu bil qalil. Kadang yang maulah kita kada cukup itu adalah gaya hidup. Pemasukan angka 5, gaya hidup angkanya 7, lalu kurang. Coba gaya hidup disesuaikan.
Kadang pemasukannya di angka 1 sampai 5 aja, tapi gaya hidup di atas itu. Bila kita mau umpati gaya hidup, kada habis-habis. Jadi salah satu sifat orang yang bertakwa itu adalah wal qanaatu bil qalil. Inggih pun jurang tu ngalih benar. Inggih pun. Pian adalah memperhatikan almarhum Allah yarham arwah Abah Haji. Itu Masya Allah subhanahu wa ta'ala sidin paguruan kita tu. Salah satu wali Allah subhanahu wa ta'ala orang nang kada pernah kada beinggih. Apa yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala inggih terus. Coba perhatikan kan. Inggih dibari garing inggih. Inggih pun ya Allah. Dibari sehat inggih. Dibari alim inggih. Dibari macam-macam kelebihan inggih. Inggih pun terus. Diduduk akan orang di belakang inggih juga. Diduduk akan orang di muka inggih juga. Warda bima qasamahullah, senantiasa ridha terhadap apa yang dibagikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ini amalan yang paling berat. Warda bima qasamahullah, paling berat. Karena Allah yang maha tahu. Kita hendak minta sugih, ujar Allah, kada cucuk. Kamu kubari sehat aja. Allah yang maha tahu diganti oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan sehat. Kita minta ini, oh ujar Allah cucuk ini, bari. Kita minta ini ternyata menurut pandangan Allah subhanahu wa ta'ala kurang pas, ganti dengan yang lain. Atau tunda dahulu karena orang ini akan berpulang ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Lakas, kada lawas inya di dunia, simpan dahulu. Supaya inya menikmati pas bulik. Itulah doa kita. Kadang langsung dibari, kadang diganti, kadang ditunda, disimpan dahulu oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, ini berkaitan juga nih karena lawan takwa nih. Kita harus senantiasa husnuzan lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai kita berburuk sangka lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qana'atu bil qalil. Kemudian sifat yang terakhir orang yang bertakwa itu adalah wal isti'adadu liyaumir rahil. Nah, mempersiapkan sangu liyaumir rahil, hari pergantian kena. Maksudnya pergantian itu nih dari dunia ke alam barzakh. Nah, karena dari alam barzakh ke alam terus sampai ke negeri akhirat. Kita persiapkan. Kita mempersiapkan semaksimal yang kita kawa, semampu kita kawa. Jangan berpaksaan, jangan ibaratnya jangan terlalu dipaksakan. Kita kawa bersedekah 5.000, alhamdulillah maksimal 5.000. Jangan terlalu hiri lawan orang yang misalkan kawa menyumbang 1.000.000. Jangan behiri, semaksimal yang kita kawa. Karena yang menilai itu Allah subhanahu wa ta'ala. Belum tentu orang yang bersedekah 1.000.000 itu pahalanya lebih ganal daripada nang 10.000. Orang menyumbang sedekah 1.000.000 bujuraya harta sidin misalkan 100 juta. 100 banding 1 berapa? Orang nang 10.000 harta sidin cuman misalkan 50.000. Menyumbang 10.000 berapa? Perbandingannya teganal nang kemampuan, makanya sesuai kemampuan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itu ujar Sayyiduna Ali. Mudahan kita itu dinisbah,
dapat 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 cap. Ujar ulun tuh abah bahasa gitu tuh dicap oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat label. Langsung Allah nang memberi. Kada kita nang mengaku. Kalau orang nang mengaku itu nyaman aja. Bertakwalah kepada Allah, usikum wa iyya nafsi bitaqwallah. Ulun ni jar, kita ini bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Belum, itu menurut penilaian kita. Tapi yang kita cari adalah cap dari Allah Subhanahu wa taala yang menilai kita, yang memberi titel lawan kita orang yang bertakwa. Itu yang kita harap-harapkan. Kalau mengaku itu nyaman aja. Tapi mbah ditelusuri kakuan itu bisa kada bujur. Ujar ulun, nih Guru Bahrudin, misalkan lah, ulun lawan Guru Bahrudin ini Abah Sidin, Abah Guru Bahrudin misalkan lawan Abah ulun, bedeng sanak jurulun. Limbah ditelusuri lu orang, bujur juga kah? Takuni orang, Abah Guru Bahrudin misalkan, bujur kah? Pian Guru Bahrudin ini besepupu lawan sahal nih. Oh, kada aja orang. Namun mengaku itu nyaman. Tapi mun kita nang dicap, kita cari itu kita nang dicap atau diberi titel langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nang alih. Mudahan tadi kita ini lulus menjadi orang yang bertakwa. Tambahannya Imam Qushairi rahimahullahu taala menjelaskan di dalam kitab beliau, takwa itu terdiri dari 4 huruf. Ta, qaf, waw, ya. Ta, qaf, waw, ya. Ta yang pertama, orang yang bertakwa itu insya Allah inya senantiasa tak tawadhu, senantiasa merendah dan tidak sombong. Karena yang patut sombong hanya Allah Subhanahu wa taala. Itu orang yang bertakwa, inya mempunyai sifat tawadhu, senantiasa merendah. Man tawadha'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Siapa yang tawadhu, inya akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang sombong akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak, mudahan kita tuh senantiasa nih merendah aja jadi orang. Kada usah hendak bahasa sombong ah. Nya sombong itu memang menilainya dari segi pandang yang berbeda. Orang yang berbaju bagus kada kawa disambat sombong. Belum tentu maksudnya. Orang yang turun bawa mobil ke masjid belum tentu dipandang, dinilai sebagai orang yang sombong. Sombong itu al-kibru batarul haq wa ghamtun nas. Menentang kebenaran Allah Subhanahu wa taala dan meremehkan orang lain, merendahkan orang lain, menghina orang lain. Itu yang dinamakan sombong. Orang nang berbaju bagus lah, bakupiah bagus betapih belarang, itu belum tentu inya sombong. Inya tasyakkur bin ni'mah, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi inya kadada meremehkan orang, kadada menentang kebenaran. Kadada meremehkan orang, menghina orang, kada. Hatinya putih bersih aja, lurus, kada masalah. Walaupun kadang sombong ini timbul gara-gara 4 hal. Ini kita ini mudahan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. 4 hal na maulah timbul rasa sombong tu nah. Ziyadatul mal, ziyadatul mansib, wa ziyadatul ilm, wa ziyadatul ta'ah. Nah, ini ujian. Sombong itu bisa timbul gara-gara apa? Bertambahnya harta. Bisa sombong. Banyak harta lalu meremehkan orang nang kadada baharta. Wah, ya. Jangan sombong baharta. Namrud, Korun,
Celaka karena harta. Jangan sombong kita lawan harta. Itu hanya titipan sementara. Kayak apa kita mengelolanya di dunia. Titipan Allah. Lah harta itu kita berlimpah ruah. Ini titipan Allah. Berarti kita tuh diamanahi oleh Allah. Oh ini kau dipercaya. Ujar Allah. Nah kayak apa menjaga amanah itu? Sombongkah kadakah? Harta ini digunakan kemana? Nah, ziyadatul mal. Jangan sombong. Itu nang mulah rancak orang timbul rasa sombong. Ziyadatul mansib. Kedudukan. Mentang-mentang diangkat orang jadi camat. Mentang-mentang diangkat orang jadi wali kota. Ada bisi kedudukan. Lalu aja merendahkan orang sombong. Meremehkan orang. Wah hati-hati. Jangan. Menjadi wali kota kah? Jangan sombong. Jangan hendak meremehkan orang, merendahkan orang. Babaya 5 tahun. Limbah 5 tahun. Turun. Ya kah? Bila terpilih limbah 5 tahun. Toh terpilih lagi sekali lagi 2 periode. 5 tahun pulang. Alhamdulillah. Ya kalah. Alhamdulillah. Imbah 5 tahun. Bila kada terpilih lagi. Terpilih. Alhamdulillah. Kada terpilih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Nah, itu setumat aja. Pangkat tak. Ziyadatul ilm. Nah ini juga. Kadang bila bertambah sekolah tinggi sekolah jadi orang alim besar, jadi orang pintar. Kadang bisa meremehkan orang. Jangan jauhkan sifat hendak merendahkan orang itu. Kita sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ziyadatut ta'ah. Nah, kadang nih hati-hati juga ujian nih kita nih. Alhamdulillah diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kalau yang kita harapkan. Wat taufiq wal hidayah, dapat taufik dan hidayah. Nah, alhamdulillah sudah berubah jalan nih, sudah bagus. Ditunjuki oleh Allah Subhanahu wa taala, ihdinas siratal mustaqim. Kita berdoa dapat ditunjuki jalan yang lurus. Nah, taat kita ini bertambah. Tapi itu ujian juga. Hati-hati. Dahan kita kadang merendahkan orang. Bah, ini itu jar. Arau rumah di higa masjid. Kada pernah turun ke masjid. Nah, misalkan uyuh lalu gitu jar. Seorang nang di ujung sana turun. Nah, ketaatan sudah bertambah, tapi diuji kita. Jangan sampai ada rasa sombong. Harus tetap merendah supaya terus naik. Merendah untuk naik. Diangkat. Kada pakai ilmu bahari, ilmu padi. Ya, jurulun orang main bulu tangkis tuh. Nah, bila bola rendah diangkat orang. Ya kalau bulu tangkis. Bila bola tinggi disemes orang. Mudahan kita senantiasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rendah hati, tidak sombong. Supaya derajat kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tawadhu tak. Yang kedua qanaah, tadi sudah kita bahas. Itu sifat orang yang bertakwa, ujar Imam Qushairi. Qanaah, senantiasa merasa cukup. Qanaah. Itu merasa cukup. Itu yang berat. Ya. Kalau kita melihat ke atas terus, ada habis-habisnya. Coba senantiasa melihat ke bawah. Supaya senantiasa, nih keluar terus. Ada bahari orang tuh amaliyahnya sebutin aja. Kada ada yang lain yang wajib lah. Sembahyang apa macam sudah. Sembahyang, puasa, wajib sudah. Amaliyahnya cuman sebutin. Bacaan nih. Kada banyak. Apa gawiannya? Alhamdulillah. Ada bahari tuan guru di Sungai Lulut situ nah. Mas itu ahli syukur benar sih denda. Bersepeda tuh diambili orang ceramah bersepeda. Alhamdulillah jasiden. Diambili orang bermobil. Alhamdulillah jasiden pulang. Diambili orang bakelotok. Alhamdulillah. Senantiasa alhamdulillah. Disurungi orang iwak karing. Alhamdulillah.
Disuruh ringi orang kambing, alhamdulillah. Tuh ahli syukur benar orang tak. Ngalih tapi kadang tak ucap tuh kadang alhamdulillah tuh nah. Padahal kada bayar, nikmat Allah Subhanahu wa taala itu adalah kita bayar. Bahinak adalah bayar oksigen nih. Nih, nah wah ini nah. Adalah tuh ucap alhamdulillah pian. Bangun guring gini aja bisa kadang nggak diingat. Tak tabincalak. Bisa kada tuh ucap tuh alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Padahal itu nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, bergerak ke masjid berjalan, alhamdulillah kawa berjalan. Duduk, alhamdulillah kawa berdedangar. Berdiri, alhamdulillah kawa berjalan, diri, duduk dan lain sebagainya. Berat tapi kada bukannya berat, ringan sebenarnya, tapi berat diamalkan. Ringan, tapi berat diamalkan. Kada tuh ucap kadang tuh. Alhamdulillah. Tuh ada dahulu tuh sidin tuh, masya Allah luar biasa. Sampai sidin meninggal, kada garing-garing, alhamdulillah meninggal. Sidin tak kumpul berataan anak buah anak cucu, alhamdulillah. Jadi sidin, ada lawas bulik. Luar biasa. Qanaah itu salah satu sifat orang yang insya Allah dicap oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang nang bertakwa. Qanaah. Qaf qanaah. Waw wara. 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 Wara ini bersifat berhati-hati. Zaman sekarang susah memilah dan memilih mana yang halal, mana yang haram. Orang wara itu yang syubhat ajanya kada mau mengambil, belum jelas halal haramnya kada mau diambilnya. Apalagi yang jelas-jelas haram. Kalau zaman wah ini rampak rauh, halal kah, haram kah, ranjah berait. Ada nang berucap juga kadang tuh, nang haram aja ngalih dicari jar, apalagi nang halal, bah iya. Cilaka benernya itu sudah. Cilaka. Sahutannya sudah nang kayak itu. Orang bahari lihat pian, masya Allah apik benar orang bahari itu. Menung tuha-tuha bahari itu luar biasa apik benar. Kada mau sampai nang tamakan nang haram, nang kada jelas saja kada mau. Apalagi nang sampai nang haram. Iya nang ulun bahari ingat benar kisah tuh almarhum guru kita sekumpul Allah yarham. Pas ulun SD kelas 6 hendak sekolah tuh nah. Ulun kan SD kelas 6 SD tuh hendak sekolah. Bang beelang ke wadah guru tuh nah. 6 SD kah SMP? Kada ingat ulun nah. Awas sudah. SMP kelas 3. Tahun 97 kah? Tuh nang begambar waktu dulu. Belum ada orang musafahah lagi, belum ada lagi nang ijazah bersalaman, ijazah rasmi belum ada, ijazah berfoto belum ada. Ya nang sidin bulik tuh suanang jadi sidin lawan abah. Kita bergambar di sidin. Masuk sidin dalam kamar ambil gamis warna coklat biar menghadapi tamu tuh betapihan aja, betapi bawa kopiah, baju kaos birit bependeng, pistol di higa. Nah, surban tetap aja pakai. Pas anak bulik kita bawa foto dulu sunang jar. Tahu sidin pada Haji almarhum Haji Yudi Wahyuni itu membawa kamera halus di dalam tas, tahu. Padahal kan ada anak bapak dah bergambar. Kita bergambar dulu aja sidin. Pas jar almarhum Haji Yudi Wahyuni. Ulun ada membawa kamera digital nang halus bahari itu. Nah, ingat benar ulun bahari itu Muhammad Amin jasidin anu sunangai ini nah Muhammad Amin ini nah. Bahari itu lagi halus, kada maunya makan dijurungi makanan luar itu kada mau. Lagi halus lagi ke anak-anak tuh nah. Disuruh iwak anu kada mau, suruh iwak anu luar, iwak luar nih, batu tukar luar. Ada mau? Apa nang dimakannya? Nasi bekecap.
nasi bekecap, kadang iwak, ada iwak hidup ditukarakan. Ya. Saking, nah itu pang tadi hijrul. Orang bahari itu luar biasa. Betata menjaga nah halal haram. Karena tahu bila sesuatu yang haram masuk ke dalam tubuh kita itu menjadi tumbuh daging. Mudghah bila idza saluhat saluhal jasad. Kalau baik nang masuk jasad kita akan bagus. Kalau nang haram nang masuk tercampur lalu ya nang kadang tuh kekanakan bisa nakal. Tuh kadang. Yang terakhir tawadu, qaf, qanaah, merasa cukup, wara, kemudian wara, takwa, wa, terakhir ya yakin. Nah ini yang terakhir. Mudahan kita diberikan senantiasa dikuatkan oleh Allah, diberikan keyakinan. Rasulullah tuh paling takutan umat sidin ya keyakinan bergeser. Itu aja keyakinan kita ini, mudahan kada bergeser. Yakin ya, insya Allah. Man shoma ramadhana imanan wahtisaban, imanan di situ apa? Yakin. Wahtisaban, mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Itu nang ilmu yakin orang bahari itu pian mengobati orang lagi nang garing aja pakai ilmu yakin aja. Ya kalau bacaan kada tapi bisa orang bahari itu kadang. Nah, tapi membari bapantun aja mau obati orang tuh kadang pantun tahu pantunnya ini bahari itu aja bah guru pantun orang bahari nang sangkalang sangkiling dah. Tapi ujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nang itu juga tapi yakin itu nang mulah kabul doa lakas mana dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita harus yakin. Jangan kada yakin. Bila kada yakin, kita ini berarti sudah baik buruk sangka lawan Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah, ana inda dhanni abdi bi. Aku sesuai sangkaan hambaku bila hambaku menyangka kada dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bebujuran kada dikabulkan. Tapi bila kita yakin, insyaallah yakin dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu baik sangka dan hakul yakin. Ilmu hakul yakin ini berat kadang tuh. Mudahan kita diberikan keyakinan yang kuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Takwa, ta, qaf, waw, ya, tawadu, qaf, qanaah, wara, ya, yakin. Mudahan kita mendapatkan sifat yang itu seberataan. Jadi sebulanan puasa ini imbah dilatih ditempa sebulanan nih mudahan sifat nang takwa nih berikit. Bukan kita nang mengaku bertakwa, tapi Allah nang memberi titel lawan kita. Mudahan kita lulus la'allakum tattaqun. Mudahan kita tuh berataan diberikan titel langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada kita nang menganggap kita nih dapat titel kada. Tapi Allah menganggap kita orang nang lulus menjadi orang yang bertakwa. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ampun maaf kepanjangan. Karena kelewatan kita isyraq 6.30 hari ini padahal 6.27. Nah, mudah-mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Tadi mun kada dituntung akan berataan kada sampurna kena pulang. Nah, ini pertemuan terakhir kita di bulan suci Ramadan. Kita akan bertemu lagi di luar bulan suci Ramadan insyaallah pada Rabu yang akan datang. Amun jalan tetap ke majelis. Tetapkah? Ada tahu tuh kena tuh. Karena bisa aja jalan aja kalau tetap. Kalau mungkin mudahan istiqomah. Dan istiqomah. Walaupun habis Ramadan habis sudah tetap majelis mun kawa tu usahakan tetap siapapun tuan para alim ulama guru-gurunya silahkan dipilih
Ya, hendak nang mana silahkan. Banyak para habaib, tuan-tuan guru di Banjar ini silahkan. Kita tuntut, kita ambil, mudahan kita dapat berkah sidin berataan. Itu aja. Mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badan, dan mudah-mudahan Ramadan ini mudah-mudahan tertulis sebagai Ramadan terbaik kita. Amin ya rabbal alamin. Kada lawas ditinggalkan oleh Ramadan kita nih. Sudah hari ke-25. Sungsung hari ini ternyata imsak. Terbit 6.20. Lewat banyak. Duha 45. Mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Ulun sekali lagi banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Mudah-mudahan yang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Baduhulu ulun mengucapkan ampun dan maaf kalau kada sawat belang minal a'idin wal faizin. Mudahan kita ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala minal faizin, orang yang bujur-bujur menang. Menang itu kan lulus, artinya dapat predikat yang bertakwa. Ketaatan kita mudahan senantiasa ditambah-tambah terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun berdoa mudahan kita sama-sama dipanjangkan umur, disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kawa senantiasa menambah terus sanggup, menambah terus menambah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala di sisa-sisa umur, di sisa-sisa hidup kita di dunia yang sementara ini. Amin ya rabbal alamin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Minta ampun, minta ridha, minta halal. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah sayutinallahu min fadlihi wa rasuluh. Inna ilallahi raghibun. Wassalamualaikum warahmatullahi